bwira abantu batatu ngo Imana yarahabaye. Tell 3 people that God has been there. Bwana Yesu asifiwe. Atukuke baba Mungu. May God be praised. Imana yarahabaye. God was there. Subira wabwire ngo Imana yarahabaye batatu Tell 3 people batatu. that God Wabwire was ngo Imana there. yarahabaye. Zamura ibiganza twese Imana ishobora twese hejuru. It's a gift. Praise to God. Asifiwe Bwana. May God be praised. Ugiye gucuranga urabona ko harimo abakecuru. Kuri ritimi iri hagati. Please Twagiye. do on a medium lead. Ga, reka mbavemo naje mutaza kuvuga ngo nababyize. Abapapa bose abapapa barengeje imyaka 40 abapapa murengeje imyaka 40 turabubaha muri abavyeyi bacu All the fathers who are nimutambuke above ntacyo bitwaye 40. All the tujinira fathers who are Imana above yabahaye abana Imana yarabashingiriye 40. God Imana gave you yarabatabara children. abapapa barengeje imyaka 40 All the fathers who mutambuke are above 40, please come forward. abapapa Mani hawe All shubahi fathers. Ai nani mwanaume kama Yesu haleluya we nani mwanaume kama Yesu haleluya nani mwanaume kama Yesu haleluya we nani mwanaume kama Yesu haleluya Hallelujah. nani mwanaume kama Yesu, haleluya. Mwanaume kama Yesu, haleluya. nani mwanaume Nani mwanaume kama Yesu, haleluya. Nani mwanaume kama Yesu, haleluya. Muzamura ibiganza mwese buri wese navugiriza Imana karoro duhereze sebeni papa wadutenguje Bwana Yesu asifiwe muvuge ngo amen Haleluya. hari ibintu wibutse Imana yakoze ndabyibutse uracyari muvyibuka ko turavyibuka uravyibutse ndabyibutse ongera uzamura amaboko ndebe
nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Asifiwe Bwana. Amen. Agekubashiramo inanga yoroheje. Namwe mujinira Imana. Murayifite imirimo. Sivyo muzehe we? Irahari imirimo y'Imana. Sivyo? Irahari nuko. Muvuge ngo haleluya. Haleluya. Iri mirimo irahari muzehe we. Irahari imirimo y'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Reka twumvire irindi rimwe dutange haleluya tuzamuye ibiganza twese. Twagi. Dale bakala basala balakolo. Oh hallelujah. Hallelujah. Twase hallelujah. Hallelujah. Twase hallelujah. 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 Yes. Inyuma hallelujah. Atukuke baba. Hallelujah. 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 Amen. Sawa. Ndio. Wage masivanda la cabre desenchine. Yes. Atukuke baba Mungu. Pastor Kanziga na Pastor Janti ni mutambuke hano mwenyine. Abasaza bashimani bahumuje. Mugume mujinira Imana aho muri. Namwe mubakompanya aho ngaho. Pastor Gentil. Aha. Anesh. Aho ngaho hono nuruva. Hani mubashepe.
muzamura ibiganza tugahe Imana icyubahiro twese. Abantu bonyine bambaye amashati y'umweru. The people who are wearing Abambaye white amasimisi shirts, y'umweru. only people Muze hano. wearing white shirts, please come forward. Umuntu wenyine wambaye isimisi y'umweru. The only person wearing white shirts, Abari utambuka abandi please come mwemuritse. forward. Imana ihabwe icyubahiro. May God be praised. Yashitse neza. Aha. Twagi. Nzungu aratumara mwuka byara. Se ne van de la zona. Kikish, yürü hadi. Now, endelea kule. Mwavuga ngo haleluya. Tugiye gutanga haleluya ebyiri zivuze iki? Abantu bose bagize ibyago uyu munsi. Nubwo tunezerewe, hari abantu bababaye. We Hari are going to abarwaje give ababo two mu bitaro. hallelujahs to the people who are in trouble. Imana now. turi imbere yayo. The God that we are in Ibaremere trouble ihumure mu bugingo bwabo. may give them comfort. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Abantu bari mu bibazo bagize All the people who ibyago, are in troubles, Imana nyiribihe may the ibaremere God of ihumure. season, Akaruru kacu kumvikana imbere y'Imana, may our shout Kabagereho. come to the Lord. batabarwe kandi bibuke. May they be rescued and be Muri saved kumwe by the nanje? Lord. Amen. Turafatanije. Nimuzamure ibiganza duhe Imana icyubahiro. Let's lift our hands. Nimuvuge ngo Mana ubatabare. God rescue. Mana ubahumurize. God comfort them. Mana ubarwanirire. God fight for them. Imbaraga zawe zikomeye May your great power zibarwaneho be on them kandi zibarwanirire. and fight for them. Uhumurize imitima yabo May you comfort their heart mu izina rya Yesu. in the name of Jesus. Akaruru tuvuze aha May this shout that we are shouting kirukana umwuka wo kwiheba, declare, kirukana umwuka w'ubwoba. fight all the fears. Bwana Yesu asifiwe. May God be praised. Buri muntu aravuza akaruru kugeza aho ijwi rye rigarukira. You're going to make a Abicaye, shout up to where your abahagaze voice ends. mwese mureke dutange uwo All the people who musada are sitting and the people who duhumurize abo are bantu. up. Imana irashoboye. Amen. Murashize muvuge ngo haleluya. Hallelujah. Zamura amaboko yawe hejuru, aheke hejuru. Please raise your hands. Bwana Yesu asifiwe. May God be praised. Imana ihabwe icyubahiro. May God be praised. Mbere yuko dusohoka dutaha, Before we kanya go, umuvugabutumwa agiye kuza tugezeho ijambo. there is a preacher who's coming. Ashobora kurangiza dusenga dusoza. He might end the service. Gira amagambo ubwira Imana mu munota umwe, ubwira Imana gukomera kwayo n'ibintu Talk to yakweretse muri God uyu in your mwaka. own words. Wowe aho uhagaze aho Tell wicaye, God how bwira mighty Imana He is, amagambo where you're wibuka ku bintu sitting. yakoze. Just say, Yibutse, talk to God gerageza to what uyibutse He has ibintu done. uzi yakoze. Talk to God.
Oh, oh, oh. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Regime desinfiniar do nome langalau. Nambre desinfinerie sombre desinfine. Langola zambe la fara de nonge la saída noa. Wambere imana mana. Wambere imana mana. Wambere imana mana. You have been faithful, Lord. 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 Waduhagazeho w'Imana waturengeye muri byinshi. Turavyibutse w'Imana turavyibutse mu izina rya Yesu Kristo. Agime desinfinerie glosare martero organifai down. Agenistique des incidents vares enonga la daru amidi. Centre de Vezigué, Argenise de Benivande la Caruazinao, Tangos Arifenigue des Ombres, Rotation des Ansiques, Tonga las Armarvanigarie. Vivarem Josse, mi fugem Josse! We give him Jossiga, we give him Jossiga! Aí. Argenese Bonivanda la Cambre des Incidents de Gai. Longa la zamina verdo negro banizande. Tonga las arme de fesgenia dro. Dropanize vedegerie zombelangana. Longa longa zamania vis. Visation de bertenize des ingénieurs. Tonga las arme frogenes andrigani boinawa. Longa longa zamania vas. Argenize de bonifoque. Katkajina lais. Mbaragazimani sumbajos. Wamana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo we. Ibrahim, Isaac. Wake. Tangu la sirmaginafa ya lombelonga esawa. Gemere de nonga la safina do. Turavyibutse vyose ma. We have Niyo mpamvu remembered it all, tugukomeye God. amashi. This is the reason Niyo we mpamvu do tugukomeye amashi. give an applause, God. Imboni mutambuke. Let's Imboni za come Calvary Imboni. zitambuke. Imboni of Calvary, please come forward Batambukane na Rwiyereka ndetse na Perezida Kidu. with Guerreka and President. Muheze Rwiyereka microphone atange haleluya nkazi tatu jibuse. Gemere de nord. Savoka talambonge. Kazi za roho zibariki. Samute par de jineka. Aviere de monde la saï. Tambuta kata siveridine. Sotide de berife. Akiwe nota sede safe gandia. To. Kemela kote baridine. Manila sango la. Hallelujah. Bwana sifiwe. Atukuke balamu. Niba umushumba nyemerera uko ntanga haleluya ko numva nje no kwiruka. Nta kibazo. Yo kwiruka. Namaho. Tukaba nk'abashabuka mu bantu. Rwose. Uko mwosanga hanateguwe garukana uburozi. Oye ntayo. Yo kugwanya ibintu. Hari kitaza kigwanwa se. Zamura amaboko aheke. Papa. Tuzamura Imana ishuba.
aba hano muje hano hasi abashyitsi bavuye hanze abavuye Nairobi na Kampala babe basigaye hano. Let's welcome all our visitors from Nairobi and Kampala. Kurihuta usari kurihuta baza witonda. Sawa. Imboni zonyine mutambuke hano mbere uko abakaruvare tujina abashyitsi Imana bahumugisha n'abamama n'abapapa mwatambye siko Imana ihabwe icyubahiro. Usifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Mwokozi wangu, Bwana nitakuomba mbegu. Usifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Baba Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona mbinguni. Musa muri bigasa mwese muri barashobora twa. Usifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha samina fege de osemengi na profirmiza la carte osefere de nore de asibonde vene gandi alokari beze abanyamugisha n'abamenye
batayibangikanya n'ibigirwamana rachève des incidents de gars protège des anges wanga ya saona calme des changements des hommes traitement des changements des secrets kariya gace konyine ni muzamura ibiganza duheze imana cyubahiro aka gace aka konyine ni muzamura ibiganza duheze imana cyubahiro hari ibintu mwibutse imana yakoze ni muzamura ibiganza duhe imana cyubahiro mwovugiriza imana karuru umwe nyine niba mwise imana Rachève des infis calme des changements des hommes aka gace konyine ni muheze imana cyoro muzamura Ai turajibutse ibyo yakoze ashimye bya bindi imana yakoze Zongina manda la varietà. nimwivugiriza akaruru niba ntacyo bakora abandi mwese musigaye muheze imana cyoro muzamuye ibiganza ai usifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa usifiwe Yesu Kristo wanita kuona mbinguni abari hejuru mwenyine muzamura ibiganza usifiwe Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa warahabaye ma